كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьаж дар вайн девзаш хӀума ду иза, бах, даккха хьаж дар, дикка тахана вай заманахь шорта шен ахча долуш хӀума ду иза. Виза йоккхуш цига воьдуш кхидеш. ТӀаккха цига и дойуш долу ахча гӀоле дац боберашна. ТӀаккха къечу нахана, цомгушчарна делча, муха нийсаниг муха хир дара те, хӀун дича хир дара, боху нийсаниг муьлха хир дара царах. ТӀаккха цунна жоп: АллахӀ Дала хьаж дар тӀедиллина ду ницкъ кхочуш волчу стагана. من استطاع إليه سبيلا, цига ваха ницкъ кхочуш волчун. И ницкъ кхачар цунна даьхни хиларца, цунна могашалла хиларца, некъ-маьрша хиларца. Цига ваха цунна даьхни далахь, тӀаккха некъ-маьрша а балахь, могашалла а цунна ялахь, цига вахар тӀехь ду хӀора стаганна, 15-ра ваьлла волчу, гӀераметта веттина волчун хӀоранна а цу хьажцӀа вахар тӀехь ду. ТӀаккха иза АллахӀ Дала вайн тӀедиллина долу фарзашах фарз ду иза. Цундела фарз хьалха доккхуш ду суннатал. СагӀа далар иза суннат ду. Иза дикачу хӀуманах ду. Амма фард дац. ТӀаккха суннатал хьалха доккхуш ду фард, АллахӀ Дала фард динарг. Цундела хьаж хьалха дийр ду цо. Шен йолуш йолу харж дӀа а елла, шен фард тӀера даьккхина, шарахь цхьазза цо хьаж дичхьана дӀадаьлла-кх цунна иза. Цул тӀаьхьа шена ма-луъу сагӀанаш луш, тӀаккха иштта хӀума дичхьана, и ял, сагӀана ял хир ю цунна. Цундела АллахӀ Дала тӀедиллина долу фард иза хьалха даккха деза. Фард ша хьаж ахь сагӀа даларла деза ду иза. СагӀа даларла деза ду иза. АллахӀана герга вахаргахьа деза ду хьаж. ТӀаккха АллахӀана уггар дукха езаш йолу Ӏамал цо ша фардин тӀейиллинарг ю. Суннатал чӀогӀа дукха езаш ерг, фард ду уггар хьалха. Цундела АллахӀана гергахь Ӏамал еза хиларгахь а, стагана цунна шена фард тӀера даларгахь а хьаж дар ду-кх цхьа шеко йоцуш цунна тӀехь дерг. Амма сагӀа далар цул тӀаьхьа шен хьаж динчул тӀаьхьа, кхидӀа шегахь ахча а, даьхни хилахь сагӀанаш лур ду цо. Валлаху аӀлам.